ทนของผู้บริโภคกับทนของ Apple ต่างกันยังไงหลังจากที่คลิปก่อนค่ะซีโดนจัดหนักนะคะในการเรียนซ่อม iPhone เรียนซ่อม MacBook ทำให้ซีเข้าใจถึงบางอ้อว่าตลาดมือสองของ iPhone นั้นใหญ่มากๆทำให้เราเข้าใจว่าผู้บริโภคจริงๆอยากจะใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องนึงเนี่ยไปนานๆแต่มันมีมากกว่านั้นค่ะพอมาถึงที่สิงคโปร์กับ Apple Durability Lab ทดสอบความทนทานจำเพาะแค่โมดูลกล้องอย่างเดียวค่ะใช่คุณฟังไม่ผิดที่สิงคโปร์นี้ Lab จะทำการทดสอบแค่ความทนทานเพื่อค้นหาและก็ค้นพบว่าการใช้งานหลังจากเราคิดประดิษฐ์กล้องที่มีนวัตกรรมตัวหนึ่งใน iPhone ได้เนี่ยมันจะอยู่กับเราไปนาน Apple เนี่ยมีอีก100 Lab เกือบทั่วโลกซึ่งแต่ละที่ทำภารกิจที่แตกต่างกันเนื่องจาก Apple Durability Lab ที่สิงคโปร์นั้นถูกสร้างมาเพื่อทดสอบความทนทานของ iPhone ไม่ใช่สถานที่เปิดให้คนทั่วไปเข้าชมแบบศูนย์บริการหรือ Apple Store ต้องได้รับเชิญเท่านั้นตามสไตล์ highly confidential เราเองก็เลยได้มีโอกาสได้รับบรีฟอย่างละเอียดถึงความตั้งใจในการพัฒนาทดสอบสินค้าและได้ถ่ายทำ2ห้องสำคัญกับการให้ข้อมูลเจาะลึกกับทีม Apple Singapore Product Integrity and Camera Reliability Engineering พร้อมได้สัมภาษณ์ Exclusive Talk กับผู้บริหารระดับสูงอย่างคุณทอมผู้ชายคนนี้เป็นคีย์แมนสำคัญที่คอยช่วยทีมคุกรับโจทย์จากการตื่นเช้าตี 4 ถึง 6 โมงเช้าอย่างเป็นกิจวัตรจากผู้ใช้ทั่วโลกรับโจทย์มาพัฒนาทดสอบให้ดีขึ้นจนเขาบอกว่าการค้นพบใหม่ของเขาในทุกวันคือการที่ผู้ใช้ทุกที่ในโลกเมลมาเล่าเรื่องการใช้งานทั้งดีและร้ายยังคงเหลือพื้นที่ไว้ให้ Apple ทำให้ดีขึ้นได้ในทุกวันด้วยค่ะ Alright, more than happy to be here. So this is really my very first time that I feel like I never imagined how longevity and durability Apple would just give into the details. Yes. So what is durability for the iPhone? Yeah, when we think about durability for the iPhone, we think of it as can it withstand everything that our customers might throw at it. So we like to think of ourselves as representing everything that customers might go do with the machine back into Apple itself. And what our customers go do with our devices, they use it in all parts of their lives. So we have to imagine every single thing that might happen, what foods it might be exposed to, what different perfumes or cosmetics people may expose it to, how often are they going to drop a device, what different surfaces are they going to drop it on, how high will they drop it from. So, and our customers every year are using our devices in more places and more situations. So every year the list gets longer and longer of those things that we have to go protect against. So we try to imagine all those situations and then design very scientific, repeatable tests that mimic those to make sure that it'll be stand up to everything the customer might throw at it in the normal uses of their lives and live up to our promise to them that it will work in every situation that they want. But we also think in terms of how long the device will last because we want to make sure when we make something it's used for a long time. Right. And maybe it gets a second or third owner over its lifespan. And for that, we worry about the durability and reliability, but then we also worry about making sure that we give a lot of software updates to it so we're constantly making the device fresh again and secure for the user, and also making sure that we can repair the device when something might happen to it. If the reliability doesn't work perfectly, that there's a way to also repair it quickly. So those three things together mean that you have a device that gives you value for a long time, either for yourself or for trading it in and giving it to somebody else to use. So when Apple talking about the product lifespan, is like how many years lifespan that you've been focusing on? Because sometimes it's a real life use case in Thailand. Yeah. Some local repairs, they said like after 2 years, sometimes there are like iPhone symptoms that feeling like it occur. So yeah, just curious to know. Oh, we hope people enjoy our devices for many years, and it's my team's job to make sure that is true. So we always try to look for those things, and we, especially in places like Thailand, we really look at those very much when we look at our failure modes due to moisture, because due to the humidity and heat in an area like Thailand, come together very much so. And so this is we always ask when we see something like, okay, how quickly will this happen in Thailand? Because it is one of those cases where it's more extreme than other parts of the world. But we design for those extreme parts of the world. We don't want a customer there to have a different experience than a customer in a more dry environment.
So we cannot be precise like how many years that it would just like look forward to use one single iPhone, right? Because I mean, secondhand iPhone in the market is huge market Yes. in Thailand. So a lot of people keep asking me like if we should buy the secondhand iPhone and how do we know? Because Apple should have some, testing that we can prove this iPhone is not refurbished with other, Yes. not good quality repair. Right. Yeah, so we do have a feature on our latest phones that have service and repair history. And if you repair with Apple genuine parts, where we have verified the repair process and we have done the repair ourselves and tested it against these same reliability standards that we showed you earlier today to make sure it's a good repair and robust. So, but we don't, our customers are free to use whatever repair they want. If they want a third-party part or our own genuine parts, that's fine. The device will still work. But we do try to make it transparent for the customer that, oh yeah, this did actually it did get repaired and it is an Apple approved part. But if people want to repair something else, that's fine too. Everything will still work up to the capabilities of the third-party parts capability. We love to hear that second-hand market is huge too. We take great pride in building something beautiful that lasts a long time, and there is nothing that makes us happier than somebody telling us they have bought a second-hand phone and it's still working for them, and they love Apple. That warms our hearts. It lets us know our work. ด้านซ้ายของสีนะคะสภาวะตู้นี้มหาศาลมากตัวนี้ heat soak high temperature high humidity คือเหมือนการจำลองขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อะเข้ามาอยู่ในห้องเดียวค่ะแล้วก็มีหลายๆตู้ด้วยกันทดสอบซ้ำไปซ้ำมานะคะเพราะเขาบอกว่า iPhone นี้มีผู้ใช้จากทั่วโลกดังนั้นต้องทดสอบให้รู้สึกว่าเกิดมาตรฐานที่สำคัญนะคะมีการทดสอบ iPhone รุ่นหลักๆมีการทดสอบ iPhone รุ่นย้อนหลังตู้นี้ค่ะฟิลเหมือนการลวกก๋วยเตี๋ยวค่ะจะมีการจุ่มเส้นร้อนและเย็นใช่ไหมคะแต่นี่ใช้เฉพาะโมดูลกล้องอย่างเดียวนะคะ80องศาเซลเซียสกับ-40องศาเซลเซียสจุ่มร้อนเสร็จจุ่มเย็นต่อเลยค่ะจุ่มไปจุ่มมาแบบนี้สมมุติว่าตกลงไปในชามก๋วยเตี๋ยวตกลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงทนทานขนาดไหนนี่ไม่ได้เอาเครื่องทั้งเครื่องจุ่มนะคะเฉพาะโมดูลกล้องยังย้ำอยู่ค่ะเพราะว่าแลบที่สิงคโปร์นี้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบโมดูลกล้องค่ะนี่เป็นการแยกชิ้นส่วนเพื่อทำการทดสอบที่ลงรายละเอียดมากๆเลยค่ะเชื่อไหมคะเห็นแบบนี้ Apple Lab ที่สิงคโปร์เนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี 1981 เติบโตจากพนักงาน 72 คนเป็น 4,000 คนแล้วค่ะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางปฏิบัติการของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ห้อง Lab ที่สิงคโปร์นี้จะผลักดันเทคโนโลยีสำคัญไม่ว่าจะเป็น Face ID LiDAR OIS คือการสั่นแบบ Optical นะคะ Data Prismชิป 3D Sensing และนวัตกรรมกระบวนการผลิตโมดูลกล้องโดยใช้ชิ้นส่วนบางอย่างที่ถูก stress test นานเป็นเดือนหรือหลายปีกลยุทธ์การซ่อมของ Apple คือเรื่องของ reliability first เป้าหมายคือทำให้แทบไม่ต้องซ่อมฟังดูดีเลยค่ะบางคนบอกว่าทำยังไงให้ซ่อมง่ายขึ้นเขาบอกว่านี่เป็นตัวแปรที่สำคัญมากค่ะว่าถ้าเกิดซ่อมง่ายอาจจะทำให้ทนน้อยลงก็ได้ดังนั้นต้องเลือกให้ไม่ต้องซ่อมเป็นหลักก่อนค่ะทั้งหมดนี้ใส่เครื่องหมายเท่ากับว่าความปลอดภัยอันดับหนึ่งคุณภาพและความน่าเชื่อถือคือทดสอบทุกชิ้นก่อนประกอบจริงออกแบบใช้ยาวเปลี่ยนเจ้าของได้พร้อมอัปเดตระบบและความปลอดภัยยาวๆนั่นก็เลยเป็นคำตอบของหลายๆคนว่าทำไม iPhone ถึงอยู่ในตลาดมือสองแล้วราคายังไม่ตกคือยังไงก็ดีถึงเรารู้ว่า iPhone ทนทานแค่ไหนแต่เราก็ยังอยากจะใช้โทรศัพท์มือถือให้คุ้มค่าแล้วก็อยู่กับเราเป็นนานๆในสภาพที่ดีสุดจะได้ขายต่อมือสองได้แบบสบายใจหรือมือ3มือ4ก็ไม่รู้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามในช่องของ Ceemeagain ด้วยนะคะรายงานจากจึ้ง IT AKA ทาส IT ของทุกๆคนค่ะ See you again คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะซีรู้นะคะว่าCeemeagainเนี่ยเจอซีได้ในทุกแพลตฟอร์มค่ะแต่ถ้าใครดูเนื้อหาเนี่ยแล้วยังไม่ได้กดติดตามกันเลยกดเลยนะคะซีและทีมงานจะได้เสิร์ฟเนื้อหาอัปเดตข่าวสดใหม่และก็คัดสรรมาอย่างดีทุกๆข่าวทุกๆวันเลยนะคะฝากเว็บข่าวใหม่ของซี ci.co ด้วยนะคะจำง่ายๆแต่มีข่าว IT หลากหลายวงการมากอัปเดตเข้าไปที่นี่เลยค่ะ ci.co นะคะกดเลยนะ